Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, apa kabar semua? Semoga kalian dalam keadaan sehat selalu ya. Ketemu lagi bareng kami, Hana Haniya Family. Kali ini kita bakal berbagi pengalaman camping di tempat kalau dibilang salah satu tempat wishlist kita ya, yaitu di Nyampay Camping Ground. Kalian pasti tahu deh, soalnya tempat ini viral banget. Ikuti keseruannya ya. Jangan lupa untuk dukung terus channel kami dengan cara like, subscribe, comment, and share. Selamat menyaksikan. Sampai 6. Aprijal ke arah barat daya. Matiin. Matiin itu. Apanya? Udah sayangku, cintaku. Ini kayaknya berapa orang katanya? 9 ya? Berapa orang? 4 orang, satu orang anak kecil di bawah 5 tahun ini kan Free ya kak? Ini mah HTM ya? Hah? Iya. Kemarin udah di ini ya HTMnya. Saya bagian kakinya permobilan. Ini katanya ada promo dari resto. Ya, kasih. Itu udah sampai sini. Emang udah kali. Waduh. Apanya? Udah pasang keren bro. Mana?
Family Camp. Mantap.